Lasi kardom don marlitum, ilitum chetong te ajak dingpiklo, si pini abangke chetong nang pusi neli kevanglo. Neli dak Arboretum mate town hall along nanglelo, si ladak nelitum Karbi Anglong Artist Meet do. Si ladak komat masi kechetongji ma lapen kopipi asai si doji ma lapen pining arong meme asonsi ketheklongji ma lapen mat masi chetongji ma neli nangpaklang ponpo. Si ilitum ta chetong longle pinlo apot, pini chetong long ke ning ingsampiklo neli nanglitum pen. Si nanglitum ko-an ning kangsam done lake comment alongsi chinipo. Bye bye. Woo. Neli asap sonang le der chet lo yo, kecheng lok lok lo. Penang anan rat chetong thu laban lo. Photo chethan ta dolo. Areng pu ke uthai abang areng lo amonit jo. Karbi kali. Jo, areng lo. Dak pen abangke ilitum asar mate ilitum kachinghon nai nai asar atum saidelo yo. Sob ingnek inghang ning cheparong saidelo. Si nanglitum aphan neli lapuson non ason paklang pon bompo, nanglitum nanglangdun bomnon. Jo angton pen kadokave. Lapen lapu ta ilitum kachinghon nai nai asar atum saidelo. Lapen nanglangdun bomnon LST akehai lo lapu ke. Nanglitum ta theklong bom tahai po, labangso channel LST Enterprise pu. Si, yo, sar. Jon Lamtang Arjang, labang ke LGT Cine Production a YouTube channel along nanglitum theklong taprangpo. Actress. Non puthot angko dolang ilitum, Actress. Lun Lamtang Tangpuji. Actress. Lake Lunsepi. Goterang Pictures lapen K Cinema ahin pen. Actress. Alunjir. Actor. Alunjir Lun Lamtang Arjang. Nonsi. Kecheparjan alang ke release lake Utpal Das lapen Atulin Kangtipi. Singer labangke Bijoy Lekthe lapen Atulin Kangtipi. Music kipidun abangphu Amit Rongpi lapen Bijoy Lekthe. Si non labangso achetai alongsi. Actress. Halaso achatai along, stage along, national level achatai along, Sahitya Academy achatai along. Arong re. Karbi Lammet Amei ahin pen haladak alanglitum aphan parludun longlo. Hello. Lunsepi. Yeah, yeah. Lunsepo saidelo hapu ke. Sarpimar group. Sarmar group. Sarmar group. Sarmar, Sarmar, Sarmar. Korjang. Ni nangkejaidun avarsai director, actor, aphan mephu aphan lapen kadokave aphan chu. Nangli si, neli son bak neli channel along nangtum aphan inform set ato. Pini dak Karbi Anglong Artist Meet nangtang do ning sam. Choro parlo, lapen alangli aphan tale, artist bang, iji suri ilitum aphan nangkepidun apot. Actress aphan kami pini abang. Lun lam abangke cherapet. Lasi ningthe ponlo, lang suse ilitum actor ahin pen pilo. Nangpidun bompo pusi. Si non abangke ilitum nangji atang sahi pipen. Are cholo ma, are cholo ma. Are cholo ma. Tok ve non jo. Ibo aturlin ta cholok lo. Lahan pen. Chir saide lo. Yo. Roma ra sami mana. Asa tamari thik lo ma ho. Yo ma, arjulong le de. Jo. Asa tamari thik lo ma. Gunda boss. Thik. An kechoton lok lo yo, latum ta line pati dun lok lo. An choton. Si non abang ke chingvai chingsai tang-et pen. Oi, thik lo na. Kecho kejun lo. Si chingvai chingsai abang ni lapu-an nanglitum aphan nangpaklang pon pide lo, klangdak pen. Nanglitum chini aphan, ani kaprek si nangpachini pon, nangpaklang pon surong pon. Si non abang kecho kejun last lo lake. Jo. Ne klang ne klang ne klang ne udah lalu ini lah. Jo, jo. An choton jo. An actress, actress anta an choton jo. Jo, jo. Jo, an choton na. Ala chingvai chingsai ta an choton.